Nami Nkosi ngake ngaba langa ngakhanya emehlweni emhlaba. Hayi nje namuhla sengaphenduka inganekwane lelethi injabulo etitheni tami. Emva kwekumamatheka kwami ngilapho lusizi netinyembeti tami ngitifihle khona. Mina bonke ebuhlungu ngabunika indzawo emtimbeni wami ngabukhontisa. Yonke imivimba emahlombe ami nisengayiletha nanifuna. Mina emhlabeni kadze ngafa. Niva kunjani nasekukhuluma lofile kambe kuphila nisengakuthola yini? Mhlambe wena Nkosi usengamvusa Lazaro kulabafile. Nami ngifike kabi ngifike ngabakhanza sebacula emacule kufa emngcwabeni wanembeza. Ngiyabeva nabakhuluma emagameni kodwa esimeni sekuphila impilo iyaphikisa. Bathi thina impilo isishaye kakhulu emtimbeni enhlitiyweni asishiya nemivimba. Yathi inkondlo ima kancane mfo kaMalinga. Ngathi ake ngithule nami kukhulume wena mongcwele.